ईरान और अमेरिका का पाकिस्तान की सालिसी पर एतमाद का इजहार। पाकिस्तान जल्द दोनों ममालिक की मुज़ाकरात की मेज़बानी के लिए तैयार। मशरक़ वुस्ता में जारी कशीदगी के खात्मे के लिए इस्लामाबाद में पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा का हम मुशावरती इजलास हुआ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने इजलास के बाद ब्रीफिंग दी। कहा उन्होंने मेहमान वज़ीर ख़ारजा को इस्लामाबाद में मुमकिन अमेरिका ईरान मुज़ाकरात के इम्कानात से आगाह किया है। तीनों वज़ीर ख़ारजा ने इस इक़दाम की भरपूर हिमायत भी की। इसहाक़ डार ने कहा कि पाकिस्तान को खुशी है कि ईरान और अमेरिका ने भी मुज़ाकरात के इनेकाद के लिए पाकिस्तान पर एतमाद का इजहार किया है। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए सिफारती कोशिशें जारी रखेगा। Very productive bilateral meetings with three foreign ministers, Saudi Arabia, Turkey and Egypt. The foreign ministers expressed concerns that the ongoing conflict is extremely unfortunate for its devastating impact on lives and livelihood across the wider region. We agreed that this war is not in favor of anyone and would only lead to death and destruction. The unity of Muslim Ummah in these challenging times is of utmost importance. I briefed the visiting brother foreign ministers on the prospects of potential US-Iran talks in Islamabad. The visiting foreign ministers expressed their fullest support to this initiative. Pakistan is very happy that both Iran and the US have expressed their confidence in Pakistan to facilitate the talks. Pakistan will be honored to host and facilitate meaningful talks between the two sides in coming days for a comprehensive and lasting settlement of the ongoing conflict. We will continue our efforts with sincerity and commitment. ऐसे में खित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए इज्तिमाई कोशिशें नागुज़ीर। पाकिस्तान ईरान अमेरिका के मुज़ाकरात के लिए मुस्बत किरदार अदा करता रहेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सऊदी, तुर्की और मिस्री वज़ीर ख़ारजा की मुलाकातें। नाजुक वक्त में इस्लामी ममालिक के दरमियान इत्तेहाद की ज़रूरत पर जोर दिया। मुअज़्ज़ज़ मेहमानों ने वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत को खिराज तहसीन पेश किया। उस्मान खान की रिपोर्ट देखिए। खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान का कायदाना किरदार। सिफारती महाज की कमान संभाली। अमेरिका और ईरान में जंग बंदी की कोशिशें तेज। इस्लामाबाद में 4 अहम मुस्लिम ममालिक की मुशावरती बैठक। नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार की दावत पर बुलाए गए इजलास में सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा ने शिरकत की है। इसी सिलसिले में मजीद बात करेंगे। नुमाइंदा खुसूसी टिका खानसानी हमारे साथ मौजूद हैं। टिका, इंतहाई अहम इजलास, बताइए हमें कि किन उमूर पर बात हुई और इस इजलास का एलामिया कब तक आने की तवक्को है? जी बिल्कुल, आज रात गए तक भी इसका एलामिया, मुश्तरका एलामिया आ सकता है। इस हवाले से आज दिन भर एक तो चारों वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तान ख़ारजा और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक़ डार से वफूद की सतह में वन मुलाकात हुई। उसके बाद एक इज्तिमाई यानी मुश्तरका इजलास भी हुआ जो कि तकरीबन 1.5 घंटा तवील था, जिसमें ख़ास तौर पे चारों ममालिक जो है उन्होंने एक कंसेंसस डेवलप किया। ख़ास तौर पे राब्तों के हवाले से एक स्ट्रेटजी प्लान की गई कि किस तरह हमने राब्ते आगे बढ़ाने हैं और ख़ास ईरान और अमेरिका को टेबल पे कैसे लाना है। पीस टॉक का जो पाकिस्तान का मिशन है उसको अमली जामा कैसे पहनाना है और इस हवाले से जो रुकावटें हैं उसको कैसे मिलकर हमने दूर करना है। तमाम ममालिक जो है उस पर उन्होंने एक अपनी राय दी और उसके ऊपर कंसेंसस भी किया। अगरचे इलामे में बाकी तफसीलात भी आएंगी, ताहम इसहाक़ डार ने इसको खुशाइंद करार दिया है और अपने ट्वीट में उन्होंने एक मुश्किल और अहम वक्त पे दोस्त ममालिक के वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान आना, इसको एक तो इजहार तशक्कुर भी किया है और दूसरा उन्होंने ये वाज़ेह किया है कि अमन और सलामती के लिए न सिर्फ मिडिल ईस्ट, पूरे खित्ते की अमन और सलामती से जुड़ा ये मामला है। इस पर मिलकर कोशिश करनी है और पाकिस्तान की जो ख़ास तौर पे मिशन है इसमें अमन लाने की, सलामती लाने की, इसमें मज़ीद 4 हाथ उस पे पाकिस्तान के साथ और मिल गए हैं, मजबूत हो गया। इस सिलसिले में तफसीलन आपने हमें आगाह किया। टिका खानसानी, आपका शुक्रिया। हौलनाक जंग के खात्मे का मिशन, पाकिस्तान और सऊदी अरब एक पेज पर। वज़ीर आज़म का सऊदी अरब का मुकम्मल हिमायत का ऐलान। खित्ते में बहरान के दौरान गैर मामूली तहम्मुल को सराहा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात में अमेरिका और ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए वसी सिफारती कोशिशों से आगाह किया। दोनों रहनुमाओं का खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका कोशिशों और करीबी रवाबित जारी रखने पर इत्तेफाक। इस्लामी ममालिक के दरमियान इत्तेहाद वक्त की ज़रूरत करार। वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान हमेशा सऊदी अरब के शाना बशाना खड़ा रहेगा। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने खित्ते की सूरत हाल पर मुमलिकत के मौक़िफ़ से आगाह किया। अहम तरीन बैठक में इसहाक़ डार और मुशीर कौमी सलामती लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक ने भी शिरकत की।
سعودی وزیر خارجہ کے بعد ترکی اور مصر کے وزیر خارجہ کی بھی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے جاری کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا، قریبی رابطے جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان اور مصری وزیر خارجہ ڈاکٹر بدر بن عبدالعاطی کا وزیر اعظم ہاؤس آمد پر پرتپاک استقبال۔ ملاقات میں اسحاق ڈار اور مشیر قومی سلامتی لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک نے بھی شرکت کی۔ آپ کو یہ بتائیں کہ سعودی وزیر خارجہ کے بعد ترکی اور مصر کے وزرائے خارجہ کی بھی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی ہے۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے جاری کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ قریبی رابطے جاری رکھنے پر بھی اتفاق کیا گیا۔ ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان اور مصری وزیر خارجہ ڈاکٹر بدر بن عبدالعاطی کا وزیر اعظم ہاؤس آمد پر پرتپاک استقبال کیا گیا۔ اب آپ کو یہ بتائیں کہ پینٹاگون نے ایران میں زمینی آپریشن کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ واشنگٹن پوسٹ نے امریکہ کے جنگی عزائم بے نقاب کر دیے، لکھا اسپیشل آپریشنز اور محدود زمینی کارروائیاں امریکی پلان کا حصہ ہیں اور یہ آپریشن کئی ہفتے طویل ہو سکتا ہے۔ خاک جزیرے پر قبضہ اور آبنائے ہرمز کے ساحلی علاقوں پر حملے بھی آپشنز میں شامل۔ بحری جہازوں پر 4000 سے زائد امریکی میرینز مشرق وسطیٰ پہنچ چکے ہیں۔ 82ویں ایئر بورن کے پیراٹروپرز سٹینڈ بائی پر ہیں اور یہ بھی واضح نہیں ہے کہ صدر ٹرمپ زمینی فوج کی تعیناتی کے منصوبے کی منظوری دیں گے بھی یا نہیں۔ آبنائے ہرمز پر ہمارا اختیار مانا جائے، پابندیوں کا خاتمہ بھی ناگزیر، کسی بھی مذاکرات میں ہٹ جانے کا معاملہ بھی زیر بحث آنا چاہیے۔ ایران کا دو ٹوک موقف، کہا پائیدار امن کی جانب بڑھنے کے لیے تیار ہیں۔ ایران نے اس جنگ کا آغاز نہیں کیا لیکن بہت نقصان اٹھایا، ہماری اعلیٰ سطح قیادت سمیت سینکڑوں افراد شہید ہوئے۔ اسپیکر ایرانی پارلیمنٹ کی دشمن کو للکار، کہا امریکہ عوامی سطح پر مذاکرات اور خفیہ طور پر زمینی حملے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے، ہماری فوج مکمل تیار ہے۔ امریکی فوج کے ملک میں داخل ہونے کا انتظار کر رہی ہے، دشمن کو سخت سزا ملے گی۔ امریکہ 15 نکاتی فہرست کے ذریعے وہ چیزیں حاصل کرنا چاہتا ہے وہ جو جنگ کے ذریعے حاصل نہیں کر سکا۔ اور رینج میں آتے ہی یو ایس ایس ابراہم لنکن پر حملہ کر دیں گے، ایرانی بحریہ کے کمانڈر ریئر ایڈمرل شہرام ایرانی نے خبردار کر دیا، کہا بحری بیڑے کی تمام نقل و حرکت اور اس کی پوزیشنز کو مانیٹر کر رہے ہیں۔ آبنائے ہرمز اور بحرۂ عمان پر مکمل طور پر ایرانی بحریہ کے کنٹرول میں ہیں۔ ترجمان خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز ابراہیم ذوالفقاری نے کہا ہے کہ تباہی کے سوا امریکی فوج کے حصے میں کچھ نہیں آئے گا، امریکی فوجی خلیج فارس کی شارک مچھلیوں کی خوراک بن جائیں گے، خطہ امریکی فوجیوں کی ذلت آمیز قید میں تبدیل ہو جائے گا۔ ایک طرف مذاکرات کی باتیں تو دوسری جانب حملے، امریکہ اور اسرائیل کی ایران پر مسلسل بمباری جاری ہے۔ صبح ہرمزگان کے ساحلی علاقوں پر بارود کی بوچھاڑ، 5 افراد شہید، 4 زخمی ہو گئے۔ صوبہ گیلان کے گاؤں اوسمندان پر بمباری سے 6 شہری شہید، 5 افراد زخمی۔ اصفہان میں یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی پر حملے میں 4 ملازمین زخمی ہو گئے۔ تہران میں قطری نیوز چینل کی عمارت پر حملہ، نشریات معطل کر دی گئیں۔ شیراز اور کرات شہر میں دھماکے، بشہر میں مواصلاتی ٹاور نشانہ۔ ایران میں شہداء کی تعداد 2000 سے زائد، 216 بچے بھی شامل۔ عراق میں بھی ایران کے حامی گروپ کے اڈوں پر بمباری، صوبہ صلاح الدین اور موصل میں پیراملٹری فورسز کے ہیڈ کوارٹرز کو نشانہ بنایا گیا۔ جنوبی لبنان میں بمباری سے 2 شہری شہید ہوئے، گھر اور شاپنگ سینٹر کو بھی نقصان پہنچا۔ اور ایرانی پاسداران انقلاب کا تگڑا جواب، حملوں کی 86ویں لہر داغ دی۔ تل ابیب اور اشدود میں دھماکے، وسطی اسرائیل میں افراتفری، خطے میں امریکی تنصیبات بھی نشانہ۔ وکٹوریا، عارف جان اور الخرج بیس پر حملے، بحرین میں ایلومینیم کمپنی پر ڈرون داغ دیا، 2 افراد زخمی ہوئے۔ سعودی عرب کے پرنس سلطان ایئر بیس پر تباہ ہونے والے امریکی طیارے کی تصاویر منظر عام پر۔ E-3 ریڈار طیارے کی مالیت $1 ارب ہے۔ میزائل حملے میں 3 ٹینکر طیاروں کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ متحدہ عرب امارات نے مزید 16 بیلسٹک میزائل اور 42 ڈرونز تباہ کر دیے۔ ایران میں ملک دشمن عناصر کے خلاف کارروائیاں تیز، مشرقی آذربائیجان سے جاسوسی کے الزام میں 6 اسرائیلی ایجنٹس کو گرفتار کر لیا گیا۔ پاسداران انقلاب نے خفیہ معلومات پر کارروائی کی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق مغربی صوبہ لرستان میں غیر قانونی فلم بندی اور جھوٹی معلومات پھیلانے والوں کے خلاف ایکشن میں 35 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ حکام کے مطابق 16 افراد کو غیر قانونی فلم بندی اور 19 کو جھوٹی معلومات پھیلانے پر پکڑا گیا۔
متحدہ عرب امارات کے صدارتی مشیر انور کشکاش نے ایران سے ہٹ جانے کا مطالبہ کر دیا۔ بیان میں کہا کہ موجودہ بحران کے سیاسی حل میں ایرانی جارحیت کا ازالہ کیا جائے، واضح ضمانتیں شامل ہوں تاکہ مستقبل میں اس طرح کی کارروائی دوبارہ نہ ہو۔ عدم جارحیت کے اصول کو مضبوط بنایا جائے، شہری تنصیبات اور اہم ڈھانچے کو نشانے بنانے پر ایران سے ہٹ جانا وصول کیا جائے۔ ایران نے جنگ سے پہلے اپنے پڑوسیوں کو اپنے ارادوں سے متعلق دھوکہ دیا۔ انور کشکاش نے کہا کہ مخلصانہ کوششوں کے باوجود ایران نے جارحیت کا مظاہرہ کیا۔ خلیج عرب کے امن کے لیے یہ پہلو سب سے بڑا خطرہ بن چکا ہے۔ You all are aware, foreign ministers of Saudi Arabia, Turkey and Egypt are in Pakistan at my invitation. I held very productive bilateral meetings with 3 foreign ministers. I am sure you have covered our press readouts on these meetings. The 3 foreign ministers also called on the Honorable Prime Minister Mohammad Shahbaz Sharif. As you know, the purpose of the visit of the foreign ministers was to participate in the second meeting of consultations among Pakistan, Saudi Arabia, Turkey and Egypt, which was held today in Islamabad. You may recall that our first meeting was held in Riyadh on 19th of March 2026. Let me first give you the host summary of the second meeting of 4 foreign ministers which was held today. The foreign ministers held a very detailed and in-depth discussion on the current regional situation. We also discussed the possible ways to bring an early and permanent end to the war in the region. The foreign ministers expressed concerns that the ongoing conflict is extremely unfortunate for its devastating impact on lives and livelihood across the wider region. We agreed that this war is not in favor of anyone and would only lead to death and destruction. The unity of Muslim Ummah in these challenging times is of utmost importance. I briefed the visiting brother foreign ministers on the prospects of potential US-Iran talks in Islamabad. The visiting foreign ministers expressed their fullest support to this initiative. The foreign ministers reaffirmed unity to contain the situation, reduce the risk of military escalation, and create conditions for structured negotiations between relevant parties. The foreign ministers advocated dialogue and diplomacy as the only viable pathway to prevent conflicts and to promote regional peace and harmony. We called for upholding principles of the UN Charter, including respect for sovereignty and territorial integrity of all states. The foreign ministers also discussed ways and means to further strengthen mutual cooperation among the 4 brotherly countries. Ladies and gentlemen, let me underscore my profound gratitude to my brothers, the foreign ministers of Saudi Arabia, Turkey and Egypt for their support to Pakistan efforts for peace in the region. As you know, under the leadership of the Prime Minister Mohammad Shahbaz Sharif, Pakistan has maintained a regular engagement with our regional and international partners. We have remained actively involved in all efforts and initiatives aimed at bringing this conflict to an end. Pakistan also has very important relationship with the United States. We have remained actively engaged with the US leadership as well as part of our efforts to de-escalate the situation and finding a peaceful resolution of the conflict. In this context, Pakistan is very happy that both Iran and the US have expressed their confidence in Pakistan to facilitate the talks. Pakistan will be honored to host and facilitate meaningful talks between the two sides in coming days for a comprehensive and lasting settlement of the ongoing conflict. Let me also share with you that I had a detailed telephonic conversation with Chinese Foreign Minister Wang Yi. China fully supports Pakistan's initiative to host Iran-US talks. Similarly, I had detailed telephonic conversation also with the Secretary General of the United Nations. The Secretary General has expressed his full support for the peace initiative taken by Pakistan. I have also held several telephone conversations with my counterparts from different countries around the world.
They have all extended their full support and confidence in our efforts. Therefore, there is a strong appreciation and support among all our friends for the efforts being made by Pakistan. We will continue our efforts with sincerity and commitment. Pakistan will require prayers and support of the entire international community for the success of its endeavor to achieve peace and bring a permanent end to this war. I thank you all.